pokój za 56 zł w Dalat. Czysto, nowy budynek, jest ładna umywaleczka, jest prysznic z gorącą wodą, co jest tu potrzebne w tym klimacie, bo jest tu zimno. Na plus. Poza tym mają dobrą kawę za darmo i wprowadzili w nocy naszego bajka do środka, co by nikt nie ukradł. To jest warte tyle, że nikomu się nie będzie chciało tego kraść. W każdym razie dbają o to, żeby nikt nie ukradł naszego motocykla. Wiedziałaś jaka kawa? Tak. Jaka dla mnie? Without sugar for him. Can I get 2 coffees? Sprawy zaczynają się komplikować. One black no sugar and one like her. Okay, thank you. O ile zakład, że pani przyniesie 2 kawy, a nie 3. Ale są cudowni, zrobili mapki Wow. z kolorowymi miejscami, gdzie, co, jak. Tak, to miejsce jest super, naprawdę. Nowe, czyściutkie, fajne. Pokażemy wam nazwę w cyklu Hotele Wietnamu. Jak ciepło, za 20 stopni, chociaż i tak wszyscy w kurtkach. Tu jest adres, a tu jest nazwa, a jak nie, to podam później. Kawa jest oczywiście jedna dla mnie, jedna dla Uli, chociaż chciałem 2, ale nie spodziewałem się, że pani zrozumie. Tutaj z liczbami nigdy nic się nie zgadza. Zjechało się wietnamskie przedszkole i jest naprawdę oporowo. Pan chyba chce nas zabrać na jakąś wycieczkę, tylko że wolimy sami pojechać. No możemy te miejsca znaleźć na TripAdvisorze po prostu. Wycieczka też już jedzie. Troszeczkę naćpani wietnamską kawą. Strasznie, nie troszeczkę, mamy super power. Wypiliśmy po 2 kawy wietnamskie, to troszeczkę nas wywaliło w kosmos. Ale w ogóle ludzie są tu zupełnie inni niż i w innych miejscach Wietnamu, które odwiedzaliśmy, prawda? Nie, no wcześniej też byli mili, tylko choćby w Saigonie byli tacy, bo ich tam... Nie, no ja widzę to inaczej. Dla mnie ludzie tutaj są zdecydowanie bardziej mili, bardziej cierpliwi, patrzą się na ciebie, zwracają na ciebie uwagę. A tyle, że mówią po angielsku, dlatego tak to odczuwasz. Jedziemy teraz gdzie? Dokąd? Właściwie? Znowu na kawę! A, właśnie. Jedziemy teraz do miejsca, gdzie jest plantacja kawy i gdzie robi się kawę Kopi Luwak z odchodów Zwierzątek. One Sylwes? jedzą, trawią. Właśnie nie pamiętam jak się wydalają. nazywa to zwierzątko. Jedziemy, powiemy więcej później. Luwaki? Kawka? Tak. Trzecia kawa. Ja zacznę latać. No to jest jedno z tych biednych zwierzątek, co jedzą tą kawę, a później robią kupę z tą kawą. Do you have the Kopi Luwak coffee that we can drink? Yeah, actually there's like the only coffee that we serve. And do you have any food? No, we only serve coffee. Because we just already drank coffee and we're like, we'll go crazy, but it's okay, we'll just go crazy, you know? Yeah, Pan mówi, że teraz jeszcze nie jest dobry sezon, żeby pokazać kawę, no bo dopiero zbierają ją Oktober to what? January. New od January. października do stycznia. So Ale that- tutaj widać przyszłe ziarenka kawy, pączki dopiero. Yeah, the white flowers. Kwiat kawy. Piję kawę po prostu od Kwiatuszka. 20 lat i po raz pierwszy widzę kawę z bliska. To jest coś niesamowitego. Dla mnie to jest moment bardzo wzniosły. Kawa. Gdy ziarenka kawy są gotowe w październiku, zbierają tutaj ludzie tę kawę i nie wypalając jej tak jak to jest przy tradycyjnej kawie, karmią te zwierzątka, które nazywają się, zaraz powiemy jak. And what is the name of the animals? Weasels. A, weasels. No tutaj napis głosi jak jest po polsku. Or you can call them like luwak. But this is what they naturally eat, the animals? Yeah. Tam jest jedno z tych zwierzątek, one sobie śpią w ciągu dnia, a w nocy się budzą, no i ich naturalnym pożywieniem są te ziarna kawy. To znaczy moim zdaniem to jest taka trochę pokazówka dla turystów,
bo widziałem, że one są trzymane w wiele gorszych warunkach często, w bardzo ciasnych klatkach, ale spoko, no tutaj tak to jest być może zorganizowane, to by było całkiem spoko. Ty jak zwykle się doszukujesz teorii spiskowych, to po co by ich było tyle klatek? Nie, no nie doszukuję. No ci może mają tak, ale widziałem w jakich warunkach one są trzymane gdzie indziej. No mają, praktycznie nie mają miejsca do chodzenia. Tak jak chów przemysłowy po prostu. Jak nasze kurki. No tak, jak nasze kury, jak wszystkie nasze zwierzęta hodowane. Maybe now. Hodowlane. Teraz nie ma kawy i karmią te zwierzątka bananami i kurczakiem. Wow! Ale fajne, zobaczcie. Actually, they're just like orange. Like, they're nocturnal animals. So, yeah. Dowiedzieliśmy się, że to są bardzo czyste zwierzątka i robią kupę gdzie indziej niż jedzą, i także łatwo jest później zbierać tą kupę, z której są wybierane te ziarna, które są przeżute ich kwasami żołądkowymi, z których robi się kawę. Kawusia. Dla Jakaś niektórych może to być obrzydliwe, Podobno najdroższa kawa na świecie. podobno najdroższa kawa na świecie. A czy najlepsza? Zobaczymy. Zobaczcie, jak przez to, że jest tu chłodniej, jest tu pięknie zielono, nie jest to wszystko wypalone przez słońce. Tutaj tak wygląda kubka, która potem jest czyszczona i oddzielana i tutaj są ziarenka końcowe kawusi. I my będziemy jej kosztować. Pachnie ładnie. Nie kupą, tylko kawą. A to jest już przepalona kawa. Kilogram kawy kosztuje prawie $1000. Yep, like this one is for like small cup. There's $5, 100,000. A jedna filiżanka kosztuje około $5. Wow, świeżo zmielona, pachnąca. Mega mocno. So now you can see the water is rising because the pressure inside is increasing. Dlatego zawsze uwielbiam chemię. Dlaczego nie było takich rzeczy na zajęciach? Nigdy nie cierpiałem chemii, dlaczego nie było takich rzeczy na zajęciach? Ale jakby była taka, to byś uwielbiał, Oczywiście, tak samo jak ciekawostki z biologii, czy z Fizyka? geografii. Yeah, so now. So when we heat the coffee maker, the water goes up. And then when we remove, we burn it, like the water goes down. Ula? Pierwszeństwo. co? Próbowania? Tak. Thank you very much. ca sĩ với bài hát Mãi mãi tuổi 20 với chất giọng trầm ấm truyền cảm, giọng hát của nữ bộ trưởng khiến tất thảy những người có mặt Kawa jak kawa. Ja tu jestem coffee maniakiem, także. Herbatki. Inna zupełnie niż wszystko co piłem. Kwaskowata, ale nie tak topornie kwaskowata, tylko taka jakby delikatnie perfumowana. Mi smakuje. Tutaj pokazane jak te weasele jedzą kawę. Właśnie wywąchują, bo nie wszystkie ziarenka im pasują. One sobie wybierają te najlepsze. A. Mam nadzieję, że nie pokażą jak robią kupę. There's a long, Disgusting. Tak, to jest właśnie to, o czym myślicie. Mega rzeźkie powietrze i zapach sosen. Sosenki. Czujemy się jak w Polsce i to jest bardzo miłe uczucie. Fajne miejsce, polecamy, tylko wejście później z powrotem na górę ciężkie. Ale co tam, nie jesteśmy przeszleniwymi turystami. Ktoś szybko leci. A Ula w ogóle nosi ze sobą cały ciężki kask i całą torebkę.
Ula jest hardcorem, ja wszedłem bez niczego, jestem zmęczony, a ona tu jeszcze ciężary. Ale co, polecamy wodospady? Tak, tylko nie dajcie się zwieść i nie zostawiajcie tylko na pierwszej części, tylko idźcie dalej. No właśnie, my na przykład poszliśmy dalej. Tak. Nie no, żartuję, ja nie poszedłem dalej, zostałem w połowie. Poszedłeś, no ale jeszcze poszedłeś dalej. A No można tak, jeździć warto jeszcze odejść na dalej. bok, bo oprócz tego głównego wodospadu jest jeszcze drugi, gdzie podobno jest ładnie, tylko ja myślałem, że go nie ma, więc zatrzymałem się w połowie drogi, a Ula zobaczyła i Tak. jest podobno fajny. Czyli polecamy. Jak to zwykle u nas bywa, idziemy i nie wiemy dokąd. Teraz się dowiemy. Tylko wiemy, że tam jest jakiś tunel z gliny czy coś takiego. Hello. Hello, how much per person? 40,000 Per person. for one ticket. Okej. Rozmienię $500,000. Tu mają przynajmniej resztę, a w innych miejscach, w jakichś sklepikach z kokosami to nie mają tyle kasy, bo to jest z 80 zł. Thank you. Thank you. Poland. And you? Ah, yeah. Surprising. Surprising. See you. Thank you. Ten język jest niepodobny zupełnie do niczego. Gam. Takie gęganie trochę czasami, no. Ej, to dobre jest. Tunel z gliny, zobaczcie. Na razie jest smok. U nas lepią garnki, a tutaj tunele robią. Wietnamczycy się nie opieprzają od razu tunele, co jakieś garnki będą robić. Czy to jest małpa? Małpa. High five. Tu słonie całe. Czyli jesteśmy po prostu w takim miejscu, gdzie są rzeźby z suszonej gliny. Naprawdę pokaźnych rozmiarów. Jak dla mnie dupy nie urywa, ale ciekawe, taka ciekawostka. Ula ma rację, Ula powiedz, co wymyśliłaś, znaczy, co jest faktem. No patrząc, że to była jedna wielka skała, to faktycznie jest wow. Nie tyle skała, co powiedzmy glina, prawda? No ale jednak ktoś to wykopał i zrobił tę rzeźbę ogromną z gliny, także jednak robi to wrażenie. I jak na Wietnam przystało, nawet motocykl z gliny jest i to z gwiazdą. Na bank trzeba siadać. Drzwiczki zamknięte. Nie tym razem. A to jest przód? Jak słodko. Wkurzałam się, żeby mi nie weszli na kata. To tacy misi. No właśnie. Tutaj jest ten właśnie Happy Buddha. Happy Buddha, Buddha na grzybach. Z aureolą tutaj światełek. Tutaj wypisuje się na karteczkach swoje modlitwy. Bierze się roztopiony wosk i tym woskiem przykleja tutaj do dzwona. I z każdą przyklejoną modlitwą pani bije o dzwon tym oto drewnianym Kołkiem. kołkiem.
Pokaż swoje życzenia. Życzenia. Modlitwa. Ale nie patrz, co tam napisane. Nie czytam. Super. Jesteśmy w... Wzgórzach marzeń. Dreaming Hills. Zobaczymy, co to takiego. Są tu piękne kwiaty na razie. Ale nie pachną. Nie narzekaj. Zwiedzamy dzisiaj dalatańskie i okoliczne parki przeróżne i przyjeżdżamy do miejsc, gdzie płaci się 10-15 tysięcy dongów za parking, później się płaci za wejście, a później właściwie nie do końca wiadomo, o co chodzi. To znaczy takie parki po prostu, zadbane, ładne. Chyba chodzi o to, że Wietnamczycy lubią spędzać w takich miejscach czas z rodziną, wyciszają się i jest czysto, nie ma śmieci. Jak ktoś chce się wyciszyć, posiedzieć na łonie natury, w ładnym otoczeniu, to polecam Martwy Las. Spodziewałem się, że będą tu jakieś takie drzewa obumarłe, czy coś w tym stylu, ale niestety nie. Zapragnęliśmy zobaczyć coś, co nie jest zaplanowane dla turystów, czyli po prostu jeziorko. Jestem gotów.